ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة على من لا نبي بعده، أما بعد. Ó Rohingya gairotola bái, añára onoráttu hók fai, onora añárar muktada lidar, Arkan Army loibo. Zengún mani abar loibo. Zena hoó mani hoó. Añárattú Arkan lagedde. Hubbul watan nisful iman. Muhábbot wotonor eddúk iman. Ó bazi ókkol, añára eddúk iman loi táitam né, añára eddúk fura giyé. Zetará mastor sáb asé, zetará murubbi asé, onorá dawa, dawa gorí kiyamotor moidanot onorá bóle, añára silsila, añára bóle kes goríyo. Tuáñra Arkanot, añárar dec Arkan, añárar dec Arkan, añárar dec Arkan. Zena hoó mone hoó. Añárattú kessú nai, ó gairotola musolman ókkol. Cúddo óile Arkan mone hoó, añárattú Arkan lagedde. Ó lidar ókkol, tuáñra hoódde añárattú Arkan lagedde, kessú lagedde no. Añárattú hána no lage, añárattú bát no lage, kessú no lage, kessú no lage. Añárattú Arkan lagedde. Ó lidar bái, kiyamotor moidanot tuáñra kes goríbo añára. Tuáñra añárar zimmadar ókkol. Ala bismillah, ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Huciyar, tuáñra bekkún lidar, bazar mutaalek kiyamotor moidanot sual goríbo. Kiyá kidmot diba? Zindigi banai mure añára Arkan loibo. Añára kessú no sini, añára fusare, añára Arkan saidde baze ókkol. Ó gairot mon, juwan ókkol, tuáñra fore gúm diya, gúmot kiyá roiyo? Zindigi banai mure añára Arkan loibo. Ó cúddo, ó sóro bái, tuáñra añára Arkan loibo, bacca asé ekku. Allah taala añáre hoile hoile amol gorí Allah bekkúnore toufik enayet gorouk. Añárar siyasot alok nai ja sakta. Mozahar beci asot kori mo tuáñra mili mili tai ekka ekka alok no. Mozahar lage lidar lage. Toile mili siyasot lage lidar lage. Toi duniyar maze lidar থাকে, toi lidarottu sairgwá suk lage. Gom suk lage, zahiri suk lage, kintu Allah taala jismor maze diye. Ar gom suk lage, ze bútore suk lage. Bútore suk lage, mane sara elom. Elom sára sára manúic lidar boni no fare. Mazhabi lidar boni no fare. Endilla sára koumi lidar, siyasi lidar boni no fare elom sára. Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tamam jin ar insanor lidar, Allah taala duniyar maze tar maqbul gori lidar banaiyé. Rohingya mamar Allah taala ibare sóane asbab diye de, elom Allah, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Elomor sobok loi ar ibare lidar cúru óiba. Tóile lidar ói no fare, elomor beci dorkar. Elom no tákile ibare lidar ói no fare. Mazhabi lidar boni no fare, siyasi lidar boni no fare, siyasi lidar boni no fare. Hétolla siyasot goríbolla óile elom lage. Ar sáte agor koum ókkolor bútore en ókkol bodor hotá, ya hiyal accíl, háraf hiyal accíl, bafor ma boicce lata dite gele, kintu hono din uore mone goraito de, baki gile mone goraito. Toi bade ar koum ókkolor lidar ókkol uthile asé, ere bútore zetará beelom accíl, ítara lidar bolaiye, zetará elom accíl, solmar ítara kerami banaiye, hétolla beelom lidar bolaiye, hétolla añára siyasot nai no, añára mozahab óile to duniyat añára Arkanottu sáte to dóngco óiyore, añára koumiyot, añára sáte Rohingya woton batai na, kule kule hara óiye de kalla siyasot gorí de kalla, siyasot gorí de kalla, e siyasotor lidar goron na de kalla, hétolla bóle siyasotor dar zetará asé, ítara to hái sáte elom hásil goron zoruri. Mukaddimah wajib, wajib no kaida lare, añárattú zani córiyotor elom fora foribo, córiyotor sóli bóle ze elom asé, yián ore fora foribo. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame Hozorot Zaidore duniyabi elom forer, héndilla Kasim Nanotwi rahmatullah alaihi hoiyé de, one mottú ekkán sáte kami asé, mottú duniyabi elom fora foribo. Añárar koumor, há, Amin. Añár torfóttu zedún mojlisor maze házir óiye, zedún murubbi ól asé, juwan ól asé, juwan ól asé, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Aijja yián endilla ekkán din, ze rat, ze din añára aiyóre, hañdi hañdiyóre nizor fuain yad gorí, sóbor gorí din, yián añárar mot gorí bola din, yián añára falon goijjí de. Yar fore añárar koumottú abad abad handan, abad abad gulami zindigi gora foitto din wajá asé. Ei wajá yián añára tinnán ciz boyan goijjum. Foila lombor maze añárar koumore bul gorí de, foila lombor bul óilde agor hamore fice gore, ficor hamore age gore. Ziyán age gora foitto, yiánore age no gore, ziyánore fice gora fore, yiánore age gori boi táke. Yián óilde ek lombor bul. Añárar koumottún lidar tula foitto de elomdar lidar. Añárar koume lidar no de be-elomdar. Añárar koumor bála ókkolottún añárar fuaindore gor gor, zeton asé eton lore, fonná foraile hók, añárar fuaindore fonná no forai, duar maze sómi de, háiya de, guru sora de, tiya hama de, tiya fuaindore hama de, bafe háibo basa, bafe hamaiyóre fuaindore fonná no fora, yián no buliyóre, añárar koumottún hók nai, añárar koumottún nizam de hókore foron no gore, hókore de nizam milai fele, zani bade nizor hók hotá cúbai raké, ze koume nizor hókore cúbai raké, koume honódin azadi maze no faribo, koume to zindigi gulami zindigi gora foribo. Dui lombor maze añárar koume agor zomanar maze, guzori zomanar maze, beggúne lidar ókkol bul gorí añárar koumore dukót félai de. Ehón ze añára buzí faijjí, añárar lidar elomdar ówa foribo, añárar koumot elomdar ówa foribo, añára mumin ke lidar, endilla be-elom lidar, endilla fuaindore be-elom banaibolla kucíc goijjum. Tin lombor maze, añárar koume fuaindore elom kiyólla no fora de? Añárar koume elom foraile, fuaindore ducmoni goitto, fuaindore fonná goitto no dito. Itar dol mastor ar zumon itar dam dami de buzito. Ei mumin ke zomanar maze, añárar baf-ma ókkole, añárar fuaindore elom foribolla buliyóre, ze dur toufik diye, hé dur hísabe elom foraibolla, zendilla hocto gora fore, hendilla hocto gori elom foraibolla Allah taala añárar toufik dan gorouk. Wa akhiru da'wana. Ita tuli dibaittum, lidar boni dibaittum, hé maira afsus goijje, hé tale hotá na talim diye de, forinna zedún añárar zate koum ókkol asé, itara kamiyab óibolla, aijja ere program ot zedún hotá ókkol ainne, hotá ókkol in wujudor maze aibolla, in kamiyabir maze aibolla buliyóre, añárattú forinna mainna moloi ókkol, duniyar lainottún, hendilla mastor ókkol, student ókkol, teacher ókkol, zetará asé itarattu duniya bade ahérator háir mokam hásil goron añárar dorkari. Añára zodi inor maze zendilla añára hóros no gorí de, foicá gorí, otto cómoi no gorí de, tóile hé tomar sáte añára siyasot gorí de, yá zate mumin zodi, time o maze siyasot gorí de, tóile añárar sáte añárar mumin tara kamiyabi no táibo. Hé tolla zetará hái elom asé, mane ulamaye keram ókkolor bútore, héndilla mastor ókkolor bútore, hítarare añárattú imam mani, kayed mani, lidar mani, hítarare mul diyóre, añára soli zaite gele, hítarar elome, bútoror elomor sáte ze suk asé, mane lidaror sáte seba ókkol adai goráibo, sale lidaror zimma adai goráiye, e koumor, Rohingya koumor jahaz iyanore, kamiyabir maze, kenar maze, anila kulor maze foóñsai di faribo de, hítara foóñsai di faribo de. Hétolla buli añára zar zar moto, ane lidar banaito saile no óibo, ane lidar banaito mane ala elom añárattú hásil gora foribo. Allah taala añára beggúnore ala elom, duniyar maze ukhruwi, duniyar lainor ala elom hásil gorí ere, añárar koumor fikir, añárar koumor zulumore, añárar koumor ocantire dur gorí ere, decor maze ere hók sáte age zendilla bosobas goijjílam, bosobas gorí fari de endilla lidar, hendilla hái elom Allah taala añárar bútore tuli dibálla, añára beggúne dua gorí, Allah taala añárar duare kobul gorí louk. Añára bútore córe bisara ekkán hotá hoito sar, ki gorí lamba óibo. Añára ibá óilde Islam, añára ibá Islami jamaat, Islami jamaat mane Islami program táka foribo. Huzur sallallahu alaihi wasallam zamanar maze accíl, sahaba keram ókkol zamanar maze accíl. Añára zin fordanocin maa boin asé, hítara fordanocin maa boin añára. Añára zin furuc ókkol, furuc ókkolor mojlis, fordanocin maa boin mojlis, age kuwa foribo. Añár torfóttu request, añí aroz gorí onarare, añí sáte hotá muúmikká program ot óite gele, Añára fordanocin maa boindóre añára tulaibo, héndilla añára dhákottú, aló héndilla sáte góror tolor maze, aló program gorí ere forda liyaré, stage ekkán ere kaim gorí, héçe sáte maik diyaré, hítarar program intu zahér ói, ítarattú intu hoibo, morot fuain intu hoibo, mojlis aló gorí gorí beci behétor óibo, yián óile córiyotor muwafek óibo. Allah taala añárare din ar duniya duniyar kamiyabir sáte hotá zani bolla toufik dók. Duniyar maze وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Allah taala córiyotor biruddé gorí, Allah taalar hukumor hélaf gorí, Rosulor torikar hélaf gorí, siyasot goitte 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 fura zindigi fura niyaré. Allah taalar nuzurot cámil hamot tele kamiyab óiye né. One sahabaye keram ókkol, one Modinatul Mokkare, one hásol gorí giyé de, ar Mokka dec loi de iba, one hon torika loi de, Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam Kuran ar hádisor torika loi de, ekkán sunnot zodi tara poron no gore, hétolla bái ain, ó mastor bái ain, ó babu ulamaye keram ókkol, ó añárar lidar bái ain ókkol, zetará koumor hádim óinno, zetará koumor lidar óinno, Allah añárar toufik diye, onora Allar hukum maze, huzuror sunnot poron goríballa monot no aniba, kamel torikare, foroz ar sunnot adai goríballa kiyal goríba, Allah taala añárar beggúnore toufik dók, wa akhiru da'wana. Aijja añára yián hoói no fari, ar kama kei goríba. Beggúne zaiyum no, zaiyum no, Arkanot zaibar torika hon kiyá zani? Keén zaiyum añára? Añára zaiyum, zo, engoro, ongoro, kintu añára torika hon kiyá zani? Te ei torika en zanibolla añára student bái en ókkol zetará asó, onorare añí duwá tinnán hotá hoiyum, onorattú ek nombor mazé international law buza foribo, human rights law buza foribo, geopolitics buza foribo, Bormar uore buza foribo. Ei jinis gula zodi añára buzi fari, añára human rights ore kengori hásil goribo, international law ye, añára human rights hásil goribar somot ze step loibo, step nibar mazé kengori golot no gori faribo de, rasta yián añára dekí moto no. Ehón ze añára step loibar somot fat gori golot óibo, kintu yián Rosule hoiye, en mor 45 minute step nea lagibo, United Nations e step nea lagibo, ICJ ttu case khulibo. Tóile añára inottú basi basi bála gorí, maicóttu zetará iskulor mazé fora fore, 1 gonta, 1 gonta somoi loi nizor nizor point ore political training goron. Nengeri cíko, point zettór mazé nengeri buzíbo, politics nizor matár bútore gólibo goi, nizor rights ókkol, hók hók diyan ki de, nizor matár bútore zettór gólibo goi, azadi hók ki jinis de, yián mazé hoddúr power asé de, yián faile nizor hoddúr development, nizor hoddúr torokki óibo, yián zettór añára buzí faillum, ettór mazé añára to honikka ei boro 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 sodda cúru óibo, boro boro zargate zaite óibo. Zargate zaite óibo, toiyar óibo, nizor bútore bec kengori óibo, jinis yián nizor bútore gólibo óibo. Añára ulama keram ókkol, zetará madrasar mazé onora nizor nizor point ore political training do, politics buzo, nengeri mazé ki jinis, yián kengori mazé, nizor right óile, kengori loile, nizor bútore aiyóre, kengori fare, jinis añárattú buza foribo, añárattú onor dua. Mage tai, tai, beggún mile añárar decóttu douraiyé. Héndilla gorí, yá, añárar maa boin, añárar zate buziyan, háli gorí zate oinno namaz, fura gorí, añárar maa boin, maa boin gorí, añárar ziyan gorí, añárar maa gorí, babar, babar muntu, báiyor muntu, fuar muntu, berar muntu, riyaz gorí de háibo, tara to hobe sawan na di, ekdom mone mone khayal goro na. Ei añárar tobor bare, mone mone rakí, andaz gorí zate, añára beggúne gai loi tani loi, añára deci añára nona buli loi zate, añára beggúne zate ki gorí, ek fikir, ek zehen loi zate nona, añára fikir gorí. Beggúne fari gorí na? Inshallah. Endilla añára fottí zone zate, ei añára aijja, bóli loi fottí zone faisala gorí, dile dile faisala gorí, añára dec, añára loi hotá buli loi zate, ettehador sáte, ettehad beggún boni rakí. Beggún fari gorí na? Añára dec Bangla. Añárar dec Arkan, añárar dec mane añárar dec mane añárar loi hotá buli fottí zone fikir gorí hotá buli loi zate, yián zehen loi rakí. Añí to, añí to, añára to beggún, hotá zehen loi rakí buli añí aca gorí. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja mojlisor mazé aiyóre, Alem ulama, mastor, murubbi ókkol, dhaktor ókkol, nojuwan ókkol, beggúnore añár torfóttu tohídul sábe cúkuriya zanair. En goromor mazé, roidor mazé, koumor ekkán torot loiyóre, koumor perecani dinore zahir goríbolla loiyóre, e mojlisot házir óiye Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja din ibá en perecani din, bibinno bái ókkole, mastor ókkole, añárar maabóin ókkole, stage-or mazé aiyóre aijja boyan goijjé. Stage-ot aiyóre en boktobbo dile añárar dil hári giyói. Tar mojlisot ami giyói, añí enekká aijja mukor mazé háñca, dilor mazé háñca, perecani hotá nizor. Aijja hottó ekzonor sókor mazé faní, dóriar faní no hottó. Kiyó gona sókor aijja sókor mazé faní no añé. Kolor nana kiyólla giyói, kolor nana hálot giyói. Ekkán cizor karone aijja añárar kolor nana giyói. Arkan decor mazé añára accílam, añára hálot dóri accílam de, añára hálot loi no accílam, hálot dóri no accílam. Óiye, Arkan decor mazé añára hálot dilam de, añára hálot háite no, aijja hálot háite, añára hálot dite no. Aijja hálot hánor zoriya, añára ze gumra ói giyói, añára sókot aijja faní aiyé no. Perecani din mone hoó, añára aijja boktobbo dir. Hono sókot no faní. Keén óiye? Kiyólla en gumra ói giyói añára? Din ibá hottí ibá zade kodor gore, Bormaye nedi hoiyóre kodor gore, Ingreji ókkole nedi hoiyóre kodor gore, añára to din ibáre kodor no gorónor karone aijja añárar zat ki ói giyói? Jinis age mar dhuki giyói. Añárar dui boro boro lidar ókkol accíl, elomdar ókkol accíl, aijja ze elomdar, u gori, Arkan accíl, ekene mazé leadership dewa de manúic, yíanor mazé boro siyasi manúic ibá, endilla u gori mari gele, hono manúic aijja din ibá gori mari gele, Zen Azazini, Boso Ansari, endilla endilla ni, ni ino gela fale de. Inor mazé faida asé. Aijja inor din aram. Kiyó dóriyo? Perecani kiyó dóriyo? Zedin decóre azad goribo, zedin decóre azadi faibo, edin ibá tuáñr kúcir din bonibo, ibá tuáñr lagi muhabbotor din bonibo. Añára beggún platform ot aái no fari. Platform ot aái no fari, ekkán ciz gora foribo. Fottek bái to gairot foida gora foribo. Gairot kengori foida goribo so? Gairot yián buzile foida gori fariba. Ar gairot ma test sala, test sala hoiye añára to. Test sala añára to sala no bole. Test ki sala hoiye? Mon sekkene mile na mata sala diya hoiye. Mondur to mone, to mondur to mone, to to mone. Ze Mog bagi, ze Mog Arkanor mazé rajniti goijjé, decór gírostolle leadership goijjé, endilla Mog ókkole aijja decór na bole giyói, kiyólla bole? Azadi zisale ki zinte buzze de, are koum aijja azadi na zinte bole buzze de, aijja decór na bole. Ze Mog aijja azadi goijjé, Mog azadi goijjé, ze Mog ze hosto bái ara koume, ze bái ara koume duk goijjé, hosto duk goijjé, hosto zibon goijjé, ite aijja ara decór azadi nam mone gore, azadi ki zinte na buzze de. Tóile aijja tóile azadi sisone ki, gairot to aye, gairot to moja gori, azadi sisone házir gora hoibo, azadi sisone házir gora hoibo, Arkanor hoibo. Asan asé, easy, beci asan. Hono hotá to no. Tóile añára gairot foida goijjum, nizor asé solle, toiyari óiyum, platform baniyum, añára beggún united ói, nizor decór mazé kibábe return gora foribo, añára toiyari óiyum. Ar to hotá hoibo, assalamu alaikum. Kuran itihas, azadi itihas. Ar ehón añárar ham óilde mainly Kuranore sobok loiyum. Sas imanore lesson rakí, Present or mazé thinking goijjó, future or mazé házot aníyo. Onora yiánore buzí faijjó de óile, incállah, onorare añáttu ar kessú hoó no foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Respected brother and sister and elders, today we stand on the 80th anniversary of the darkest night of our history. 25th August 2017, at night, they did not just burn our village, but also tore apart our families, our dreams, and our homeland. As of my personal practical witness of my village, Tulatuli, I still remember the smoke rising above our homes, the cries of mothers searching for their children, and the merciless faces of those who carried guns, stick, and fire. They surrounded us from every side, from back, left, and right, leaving no space to escape.